Kami di debatana sumurong sian saluhuk naroha. Di mamangaramuti ate-ate dohok pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Dohatan itu hatan di minggu tasadarion di Judus dulu ayat sada sahro di 10. Judus dulu ayat sada sahro di 10 di dok. Dungi Roma musehatan di Jehovah tu si Jona padua haliko. Songonon. Borhat maholau tu huta Ninibe tu huta Naboloni. Jala tik-tikot tu si tik-ting si pabuaku tu ho. Jadi borhat ma si Jona lau tu Ninibe hobara tu hata di Jehovah. Alai huta Naboloni do yang go Ninibe di jolo di dewata. Para toluaria mardala lebasna. Dungi dibuka si Jona ma mardala di bagasak kutai persadarian. Jala martik-tik maibana maddok. Opak puluari nari nama. Jadi marongrong ma di Nibe. Jadi porsia maka jolmei isi di Nibe di debata. Jala ditik-tik kom mamadokon para puasa sadari. Jala marulos hori nasida sian halak nama godang puro di namekmet. Dungi sahak ma hata itu raja di Nibe. Jadi hehe maibana sian habang sana. Jala diosari ma pakaianna hian sian dagingna. Jala martuju kon hori ibadah. Jala hudul tu sirab. Dungi disuruh raja ima martikting pabuaho tu bangsa di Nibe. Semonod do tikting dirajai. Dongan akan nasangap. Nang jolma dohot pinahan. Toleh lobu dohok biru-biru dan jadi madai agiaha dan jadi manggagat aepe dan jadi inumonna. Iko marulus hori jolma nang pinahan. Jala gogoon nabe jauh-jauh tu debata. Jala gadot jolma iko mula siad dalan na narwai. Dohot siad hatodosok na niula di tangan nasida. Ise botosa anggiat tung marpangulahi jala sol-solan di debata rohana jala mulak ibanasian parpiar diri masna asau nang mago kita jadi dum di ida debata pabainan nasida namulaki nasida siat dalam nasida kanarwai gabe di sol-soli debata ma rohana taringo tu hamagoan na nilubahonna bainon nahian tu nasida gabe dak saud di bae. Ido saatna kadamang deneng na di holongan di bagasan Kristus Yesus hahangkin na pinaribo. Ragam do mabae col may gagal. Ragam do alasan mabae col may daw siya debata. Ragam do alasan di bae col may dan taluk ibana gabe dapotan akasias. Alay tayo ma dan gabe mate jolmai molotuk pehe agaga. Jaladang gabe marujung akka pardalanan di muluna molotuk pe masa kegagalan di golwon. Jaladang gabe susah molo di jolma molotuk ke ibadah gagal. Semua orang pernah gagal. Alai dibalik ni sada kegagalan ni yakin mahita saya domdo kesempatan dapat dua lihon. Asal mau lo hita paulion. Songona masa tu panang Jona na menolak dia kapacuruan na parjolo. Lahu marbarita hasitongan marbarita uhumah tu huta Ninibe. Diuhum tu Haniba. Alai ni ulahi debatano macumi bana. Suang songinam tu halak Ninibe ne komasa mauhuman ni Jehovah ala nang bagas itu tu madaru nasida tu bagas raga pidosa doho ajaaton asamar hawa bubaun di roha ikomasa mauhuman sian rimas ni Jehovah tu hutai alai saitong mamar pamuati roha ni Jehovah ala holong do asin rohana dileho dari nasida kesempatan selama 40 harion molodung
molodang di paubana sida rohana sida rotu adokan di debata marsobba marongrong nama hutai benon di debata sudah selalu agak pangisina di leo debata ni nasida partikian di leo debata nasida kesempatan na padu halihon ala di boto debata do ahana naing masa tariko tu hutai dunge rikosi tutudo adong habaranion lahu mangulaon haporsiaudi rikodo sada habaranion lahu makatidakon hasitongan niya na maudoi ala itu marguna doi manatuhon udut ningolui berkualitas do manang nadang haporsiau tai atik pedi mula naidak satia jaladang barani panurangi ala ida madampak ni habaranion na makatidakon hasitongani ima hata di debata sahali petuhutan nasomanada debata akan nasoolo manangihon akapoda hati gorang na mangulahon hacahaton jojo dang barani hita madok natigor alani biar ni rohatta maon mago rohatta mago sisogo hita bahkan mago hosatta mabiar hita sotung ma gabe susah mulutta di banda sida memang itu dah sisogo do nama katidakon nasihati orang HP dalatta ngolutta dan tergantung di kita terbukti dan dipasok debata akka partigori mangulau nasa diri naitor parjolo do jolo mai mabia nakso di boto ahana masa di julu alania dak porosea Tuhan ina macunda manaktong do hasatiau di debata mangurupi nakpesi patah hirana dipasok hita di balik kegagalan saya na adong do kesempatan naik baru di balik keberdosaan itu saya na adong do hasesaan di dosa saya na adong do asin di rohana siat debat saya lehono di debatan do asin di rohana margite kesempatan dapat dua wajar doi jala manusiawi majua panurang jona dimulanai ala di boto ibana doa hana masa di hutan inipe disadari ibana do dampak na molo diulah dibanai pasatona di debata pasahat na humon di debata nama bangsoi nangolo mana ada debata dan yakinau boi bertobat sama jamitan dari minggu na mungkin depi adong akan adenggan siya tonga-tonga di hutaw diulai debata macur si Jona tu ni pelao patuduon asin ni rohan ni debata manang uhuman di borhati do ibana lamar tikting o papulari nari ada orang somarongrong hutan na bolori somalna moloduk kaya gagal pasti doi mau rumah haporsiam ni namanu tu nasi nuruna bodoh orang yakin hita naso taluk besi Jona disuruhan di pacuruan di debata anu ngah maju ibana jala menolak di pacuruan di debata langsung kita katakan saya enggak yakin pada lo tak perseau di obe nasi mah habe di rohani Jehovah dulu sian hali-hali ini jolma saya namar pamulahi do rohani Jehovah dada hola marado pun sada bangsona bolon songon halak di nibe alai doh nang maradong pun salah jolma songo panurang si Jona nasi nurunai Tuhan tidak pernah membiarkan seseorang yang disuruhnya akan jatuh dan kalah musuh di bangsa Israel do hala Ninibe jala hasogoan ni rohannya kamali aka panurirang aka ulaun halomoan do di ulan asida aka ulam hahulumo do di ulan asida naso inalomohon ditorok aka panurira apalagi debata jadi dak jalo
rohani torok halak mulai kemarasi rohani bata toka pangalaho na dilidipe dos doi nang toka pangalaho ni toropan bangso na nuengon maoldo tarjalo rohatta molo dihakolongi ni bata na sida jala diasi apalagi hal na tahasogokon ape dihakolongi ni bata ibaratnya sama zaman dapat kurion natakkan do ibadah nabadal HP pasu-pasu itu kan perlu ganda di leo nate perlu dari dulu dana ganda apa soya mar minggu ate kan olo do saya tadok lo somalian soya mar minggu iya an soya mangrupi soya gereja ibadah alai holo kan di bapa do oma gimana ini saya hera kita boleh menentukan saya mangumum itu loh molo di pesu-pasu de bata kaparjahan atakasi itu manimbil sial lomo ni roani jolma manimbil sial lomo ni roani de bata sogodo rohata alai ngoma di sama idauta hinabalgan yasin di rohani de bata na solomo rohani de bata mida sada bangso manang sada hala pe mago tukso lomodo rohani de bata gabe aguan hosana sida alai tuk salhut ni komalua atik memajua panurang ini mulanai dan disudati debata asin rohana la paluaho ni bana mangurumi bana dan bolas pangalaho ni panurangi gabe panudati di asin rohani debata ala dakke ani pakke debata suha-suha ni jolma laho mangata laho mamasu-masu laho mangurui sahatuna manudati asin rohani debata maradupun halak naolo pauwa horrohana lagi adong dope kesempatan marhamu bau saina ulahan di debatado marasi roha alai molo say mardo say tidak dati na uman di debatado ibadah atau ngahado haroa pangalaho ni pangisi dua ni uban naso ngoniri mas di debata igor debatado hutan ni pion na bulu mungkin gabe bek mah di mata ni jolma ala ni haja atau ni ala yang kau di debata ada bulu menek di hajol maun ala di debata di dok huta ada bulu di rajumi do hutaon huta hamianan yang kasombaun jala ribu nang dibilang-bilang ni hajol maun sunde manoba gana-gana songo bulu dibilang ni hajol maun lima balga di hadosaun di tonga-tonga di kutai ala ni dosa na do pangalaw na sida dang diboto manirang natiur do na olo dang diboto be manirang siamun dohot siap dirangna ini masalah etika molo tangan siamun inna berarti hak hormaton asangako alai molo tangan siap birang inna lea do iate dibidu oh pak ay asap pulusa ada penung ngadi tariason balik sapala autuk somarasi ni roha au mida dinibe utana boloni nama disi lobi 120.000 jolma akan asong boto persirangan di siapuna do habirang na tole pinahan na say dia dak song persalanan waingon molo kejahatan itor di hari koti molo ngamada hukuman ngani takku polisi itor di hari koti penasihat hukum itor dilului pengacarana teh Allah si Junus do naro pola sadaria di mana marhaliang dihutai ma buat surat berita naneng masa ma paruh mani jala hola partikian 40 hari do di leon de batas lahu bau roha ba memang do bisa bulan nanti matari lalai jala mana mai gajani ngagurang nama sadisi na boy uhumonna asa muba sada bangso di bagasan 42. Ternyata siap para jahatian, sian kelompok hadosaun, siap para gana-ganan, sian hagula pengolong dirajai, boy muba 120 derajat, luar biasa. Nabalaga haulon ni sada raja memulai siap dirina sadiri, olo manangihon, olo berubah 180 derajat menyadari mangawon mana neng masa tu bangsa naon
moloso di pauba nasida, moloso di tangion nasida, buah-buah pacuruan nasia debata arjolo sahali rajai paubahon rohana manguka parsitutuan na paubah rohana laos diuduti saluhu pangisi di utai itor hehe ibana tong sian habang sana sian hamulionna sian harajaonna diosari musai dia buka jubahnya jubah hasangapon na sian debata martujung hori ba ibana berkabung jalahudul ibana digijang di sirabu. Jadi cukup luar biasa teh. Pola do di tadi ibana hamulion na sangapon na hudulan nai. Pola do di muka ibana jubah hamulion na. Pakaian nai martuju kori ibana berkabung jalahudul di ijang di hori sirabu abu. Nunga pola be dianggap ibana dirina sarupa songabu tidak berharga. Namang gabarahon sundi hasangapun hamulion do harga diri di porotidio dang margaunai molodung roh uhuman di debata dang marguna salunai molodung marsuara tuani molodung roh kopi di semua kacau. Apalagi mahrum saya hukuman obalkan. Sadasi tiru dona sian sahala pemimpin naulo paduahon bangsona siapa hukuman ate. Sada keteladanan luar biasa don si tiruon. Arga nang tuhita tu partikian maingon. Ola rolu balubai umalapun maibana dan di pangasahon ibana guguna son sahala raja ibana alai balik sadi tanggal ibana dona sa gugo no wasona. Dan dipakai ibana pahian harajaunna lahu mangadopi paruhuman di debata balik sadi osari ibana pahianna dan di hari ibana pasukan do panglima tentara lahu pajomjong pertahanan dari ada hudul do ibana tu gijang di orbu di sirabu mana dikon habang sona lahu patuduhon dan marimbar ibana sian orbu semua tidak berharga molodu masa hukuman. Sarupa mau ra mungkin naung dijaga dongan idu ate mulana dong vaksin dinna itu ibana parjolo ape nampe umurna nga ono 10 tahun ate berani nampe adong peraturan manangna rumusan nama dok usia ono 10 tahun kijang dan boibe alai bahasa do si Jokowi olo menjadi garda terdepan itu luar biasa. Situ luar dilehot dirina lao paulihon bangsoon alai si sogo dipadengkan infrastruktur dipadengkan sude morwa kena korupsi dan barani gabi si sogo ate dak pola gabi di perdebaton ibana mangaluya ka pengacara nasida dalamna ubay pola hukuman di debata Jehovah nasida jalada pola di soal nasida natuk do Jehovah manang laho mangumumi nasida merasa nasida bangsona bolon yang kuat negara kuat jalada pola martabuni nasida sian pangalahu hadosa nasida na selalu naik merasa sok tidak berdosa merasa selalu suci demi Tuhan dirajumi nasida bangso berdosa do nasida na perlu pa ubah roha na perlu pa luaon ni debata puhutak kas dirajumi nasida Jehovah panguhum nasitong jala panguhum natigor riko situ tu do nak kita asa olo marguru tu halak diri pio marguru tu parangin di rajau anggia tung taruli kita dia sini rohan di debata te molope tung namauli belajarlah dari penjahat di nipi ala sifata juk do tak homol dosata tata budihon do hahurang hatta dang rata tadda jaladang rata topoti kelemahata hahurang hatta di bagasa toruni roa tau jido sifata laho pahusorhon do hota papiliton aka hasal hatta seakan-akan undang-undang ido peraturan ido na salah dak ya hita salah
Udang do jolo mapola membela diri holallahu manabudi dosana mangapini diri nasa diri. Idau sia gayana pakatayona asli masahira nabadian Israel. Saya dipadok di bagas samoluna demi Tuhan. HP sudah naik hola mangapini diri nadu. Ingok ma holan akan narotu ado pani debata manol soli dosana pas sahur dosana dia ado pani debata ido na jupangan pakirimon dohot hai baruan. Na menarik muse itor mangulu ma turohani masyarakat laho mangibuton pangalahon ni rajai naolo mabain orang terdepan mabain pertobatan diri nasa diri, pertobatan massal terjadi. Atik pedang adong na botosa puasa ikosongoni carana pengumuman di Tuhani. Alai makirim nasida anggiat tumar pangulahi jala sol-solan ni debata rohana jala mula ibadah sian parpiar ni rimasna unang mago nasida anggiat manol soli rohani debata. Dak pola idok nasida ai kadak suri hay mardosa ai siaha doi si Adam doi ai dang boru-boru ido dang ulo ido dak pola ni pertanyaan nasida bang soaha dosa sitongna hami aha hubungan na tuamu puasa iko pola sama ni carana na sodong do carana paling elegan noeng benon ni Tuhani pola itor moru pamoru hude raja ni rajai dan dipikiri nanggo saotik lahu pauliho nanggo apala mardame nianin nate mardame alai tong dipikiri hamonangan nate udang ada semua dicol mana emang mardame mahita nato alai tong dipikiri hamonangan nate alai pakirimon nasongono boydo tubu dahola siator niro ado ganung alak naolo paubahor rohana patutoru rohana doho dirina dia dopan di debata ido na jupanga pakirimo jalan narade paubao paulion di debata na sida paluaun na marhite asid hot holong di rohana so nadok na dia 10 di ida debata ma pabahenan nasida namu lagi nasida siad dalam nasida kanarwai gabe di sol-sol debata ma rohana taringo tu hamaguan nani lubahon na bahenon na hian tu nasida gabe dak saut di bae dang di halo mo Tuhani hamaguani manang sada pesian nasa jol martino panai dang adong sasitong na namu basian saka ni Tuhani hok doibana para siroha na manokto jadi adong dulu narikot atusata siat turkukon na para jolo tuk solomodo rohani debata saya mian kita di bagasan dosa saya nahumona do kita mulu mardosa marabias-bias rohani debata idah dosa na paduahon di payungo do tu kita mardingo tu holong ni rohani debata na pemardosa jolmai alai saya marsaka do debata la palua ditahi debata do patuduon holong ni rohana tu nasa pardosa saya nahuman di debatado akajolma pardosa alai saya lagi bodoh pe marhamu baun saya na asino rohana jalan apa luondan odona sotar jalo rohani si jona di mulane oban nama jua ibana di pacuruan di debata porhatu di dipe bagaimana mungkin Tuhan marasi roha padua orang kapanjangan tengok do perah upama ni Tuhan Yesus taringo tu nama hamarangkiat ya angginay narigas ulaw-ulaw yang apalan parwahon alai akan nama parsuesehon na harta naturas na ini parwahon debata lalu ada rumusan dita halak na burju na yes na persean wadoy padua muse dan kinate ala parjahadus padua raptaha perseaido bahwasana di batudu debatado kolom ni rohana tuakka hala pardosa somoni nang tuakka panurirang dadi lupe
Wakajolma di narobi nang tuhita ditikisin maingon. Pacuruan ni anak-anak Tuhan Yesus Kristus tu portibion satu natar silang ibadah. Asa unang tu hamagoat do jolmai alaya sadako hamulua sanglengna. Ya dong pemahaman di jolmai merasa do bodangat saya kira natuk jolmai patupahot uhuman tu dengan na jolma. Seakan-akan dia lebih pintar, lebih lihai, lebih indah, lebih baik, sehingga dia mampu memberikan hukuman, jala mampu menghakimi. Merasa kudangan jolmai natuk jolma patupahot uhuman tu dengan na jolma mulu apala mardosa. Gabi pisma dana mina donganna. Gabi seolo tarjalo rohana paluau di debatano rang dongan nai. Ido nagurangan. Na patuluhon jadi dong di ida debata apa bahenan nasida mula manasida sia dalam nasida kanarwai. Daktuk hola di roha doh pamanga samping HP hamu bau di roha. Iko patar do hamu bau di marhite pangalaho do pabahenan. Langsung menido nang tu debata. Dan dipicang debata si Jona kolam marhite hata padoa. Doh marhite pabahenan. Itu dibabak isuruh dekai mangal juga. Alai dak dibuat usana. Alani Roma hita majakon mangauhon asli roha di debata. Rebut kembali kepercayaan di debata natu kita hian. Asa disuruh kita memudah-mudah kena dengkan barbarita asli roha. Asa malua hita marhite hamubau di roha. Do marhite pangalaon apatar dia doban di debata do ngata jolma. Jala somon huria nalam marsitutu mahita merebut kembali kepercayaan nasihat debata. Asa hadipabor hatita midah haluau nasihat Jakoba dalam patuduhon asli rohana tulia portibion. Songo si Jona na mga lubahong uhum doh asli roha nang tajam. Memang ngamatar mau luluan akka naolo bertobat. Jangankan satu bangsa, sahala pegeleng diba na jahat maul benu gua rohana teh. Ipe unang mahitat tong songon Kristen tomat, son nari baga sogok kumat. Sudah jolma, rodi pada paha-pahanan, rodi akka. Sudah nama mulu di pertibion, nasu jadi mangan sebelum sadari bulak Tuhan ini batak. Pangalaho sian na jahat gabe mubah. Karakter kejahatan, kekerasan, pembunuhan nasalon gabe siulah haholong. Ini luar biasa. Sasitong nadang memaksa hiap benasida asa paluau ni debata. Manang asa sikaton ni debata uhuman na idambe. Alaya dong diruan nasida mana tahu. Olo debata pa ubah rohan. Alai dihirim nasida do siapa tahu di sol-soli debata rohana disika umna namar nala-nalai asonang mago hita ninna omma puncak ni pertobatan manol soli roto ado pan di debata jalan nasujadi ulahanna pangalaho hagulapan ini puncaknya. Saunari boy mahita di panguluan Taganub akka pangalaho dia manarikot ulaota asa mapai kita marhamu bau moloboy jujur bakat dakola behita makatai taringot tu pertobatan yang nyata atau memang harus. Sedangkan mubah mahita sian sesuatu hal na mungkin dang alani dosa alai rikot nah mungkin na boy merugikan diri ta sendiri rikot da ulah notek alai susah na minta ampun pau bau rohan. Contoh dampakna sonoma ngata boto sahid do si panganoni ngata boto kebiasaan tay sahid gue ngata boto kolesterol tinggi asam urat tinggi alayolo ma ala ditabona si panganoni saya tadal gupia te apalagi natag baru benar kan susah saya talangi alay untuk luarin ay siya gamay ta alay martua magano nadidonganan jala di pargogoy debata marhamu bau ni roha nak pemauli di kos itu tudoy torobdo jolo madang margogo pau bau rohana
dakya ni pasangul na tu debata. Ipe maul no berjuang asa do maras yan di bana. Ditikina hilalaut tama las niroha naro nasihat Tuhani. Diaka naolo paubah rohana. Alamolo didok rohanian jol maipe bodo ibana martabuni sian adopan di debata dan rodi diai. Molo seolo manabuni on aka acaton. Molo seolo seakan-akan dia supaya kejumai ngapugus alaim selala gijang rohana ngagale ngalema auto ala sedi dabuti on auto na di boto de batano isen anai suruon na hukut isen yang maluon na dengan salah-salah di bata mampai sakap na udam dosian kita na martabuni di pacuruan di debata tuhamu bau niroha tetapi selalu menghindar do raga malasan kok dosa dope au maul dope sibuk kau dangan dong dope tikiku jolo magodang madak dana kon dang malo dope au do nasi ala tengok mah pacuruan ni debata marhabu bau niroha pacuruan ni debata madok hasitongan pasu-pasu doi asaunang mamari suak ulutai ala nadang piga jolo manada kota kesempatan do kaposa si songoni asa gabe pengalaman na argado na masa tu si Junus dohot tu ninipe na masa ini kita teladan yang luar biasa unang mahita sanga saha rimas ni Tuhan itu kita nang tudua tate unang masanga lambalga ujian ni tudua ta tu dirita tu keluarga ta nang tu negara tau tu portidion unang masayolo kita kompromi dohot dosa do hazahat do agulaboni iboto de batado salhut parangetta rohatta parbagasa alani ta pauduk marohatta tawa sude ngolutai tabuat do dosa tai tatal soli uduk mahita tu de bata marhayas asa asirohana bidah kita jala di badua kita unang sanga roh umani asima rohani de bata bidah kita pasu-pasu